Паян ирхине Улатӑр районӗнче пулнӑ инкеке следовательсем тӗпчеҫҫӗ. Унта шкул автобусӗпе ҫӑмӑл машина ҫапӑннӑ. Ачасене турттарнӑ чух хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни кам айӑплӑ? Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Декабрӗн 21-мӗшӗнче ирхине 8 сехетсенче Улатӑр районӗн Кувакино ялӗ патӗнче Чебоксары-Сурское ҫулӗ ҫинче «Тойота» машина хирӗҫ пыракан ҫул ҫине тухса кайнӑ. Вара ПАЗ шкул автобусӗпе ҫапӑннӑ. Автобусра вӑл вӑхӑтра 19 ача шкула ҫул тытнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн больницӑна пӗр 16 ҫулхи шкулта вӗренекен хӗрачана илсе кайнӑ. Тухтӑрсем унӑн сӑмси хуҫӑлнине палӑртнӑ. Халӗ Следстви комитечӗн Ҫӗмӗрлери уйрӑмӗ ҫул инкекӗ тухнӑ пирки тӗрӗслев пуҫланӑ. Следовательсем хӗр ачан сывлӑхне мӗнле сиен кӳнине пӗлме судпа медицина экспертизи ирттерӗҫ, ачасене шкул автобусӗ мӗнле турттарнине тӗрӗслӗҫ.